22. septembar, dan promena i nove energije. 22. septembar je dan kada nebo šalje snažnu energiju i poziva nas da se pokrenemo. Istog dana Mars ulazi u Škorpiju, donosi osjećaj snage i odlučnosti. Njegova energija je intenzivna i strastvena i svaka odluka i akcija deluju dublje i važnije nego inače. Ovo je savršen trenutak da napravimo korake koje smo dugo odlagali, da pokrenemo promene u životu ili dublje povežemo odnose sa ljudima koji su nam važni. Strast i odlučnost sada su na dohvat ruke, a oni koji znaju da je vreme za akciju mogu postići mnogo. Sunce u vagi, mir i ravnoteža. Istog dana sunce ulazi u vagu, donosi mir, ravnotežu i osjećaj harmonije. Dok Mars donosi snagu i strast, sunce nas podsjeća na važnost lepote, partnerstva i pažljivog pristupa. Fokus je na odnosima, prijateljstvima i ljubavi, ali i na unutrašnjem miru. Vaga nas uči da je važno naći ravnotežu između naših želja i potreba drugih, da svaka odluka bude pažljivo izbalansirana i da posvetimo vreme stvarima koje nas ispunjavaju. Jesenja ravnodnevnica, introspektivni balans. Ovaj dan je još posebno važan jer je jesenja ravnodnevnica. Dan i noć su jednaki, a priroda nas podsjeća na balans u svemu, u radu, ljubavi, odnosima i sebi. Ravnodnevnica nas poziva na introspektivni pogled na život, da se oslobodimo onoga što nas putava i da napravimo prostor za nove početke. To je trenutak kada možemo postaviti ciljeve i usmeriti energiju na ono što je zaista važno. Savršen trenutak za akciju. Kombinacija Marsa i Sunca uz ravnodnevicu čini ovaj dan idealnim za promene i pokret. Mars daje snagu i hrabrost, Sunce donosi smirenost i harmoniju, a ravnodnevnica nas uči kako da spojimo te dve energije u sebi. To je savršen trenutak da prepoznamo svoje želje, napravimo prvi korak ka njihovom ostvarenju i učinimo nešto što dugo odlažemo. Ljubav, odnosi i karijera. U ljubavi i odnosima ovo je dan za iskrene razgovore i povezivanje sa ljudima koji su nam važni. Strast i osjećanja su naglašeni, ali sada ih možemo izraziti na više, pažnje i razumevanja. U poslu i svakodnevnom životu energija dana postiče inicijativu i akciju, ali uz osjećaj ravnoteže i pažljivog planiranja. Ovaj tranzit će najjače uticati na 3 horoskopska znaka. Oslušajte do kraja i saznajte da li ste među njima. Škorpija. Snaga i transformacija na maksimumu. Za Škorpije ulazak Marsa u njihov znak znači da energija konačno postaje njihova saveznica. Osjećate snažnu volju i želju da preduzmete korake koje ste dugo odlagali. Sada je vrijeme da se fokusirate na lične transformacije i odnose.
Mars vas podstiče da otklonite ono što vas sputava i da se oslobodite starih blokada. Sunce u Vagi donosi ravnotežu i podsjeća vas da koliko god strastvena i snažna bila vaša volja, važno je i slušati druge i biti obazriv u odnosima. Ovo je nedelja kada možete kombinovati hrabrost sa diplomatičnošću. Razgovori i susreti sa ljudima mogu doneti velike promjene u ličnom i profesionalnom životu. Mesec u Škorpiji i ravnodnevnica dodatno pojačavaju introspektivnu snagu. Osjećate unutrašnju jasnoću i sposobnost da prepoznate svoje želje i granice. Za Škorpija ovaj dan je idealan za pokretanje novih projekata, donošenje važnih odluka i dublje povezivanje sa ljudima koje volite i cenite. Vaga, harmonija i novi početak u odnosima. Sunce u vašem znaku donosi osjećaj mira i ravnoteže, a Mars u Škorpiji vas inspiriše da hrabro preuzmete inicijativu. Ovo je period kada se fokus pomera ka partnerstvima, prijateljstvima i važnim ljudima u vašem životu. Strast i odlučnost koje donosi Mars mogu vam pomoći da postavite granice, povedete iskrene razgovore ili preuzmete vodeću ulogu u zajedničkim projektima. Ravnodnevica dodatno naglašava potrebu za introspektivnim balansom. Sada je idealno vreme da sagledate odnose iz nove perspektive, oslobodite se toksičnih obrazaca i otvorite prostor za kvalitetne veze. Vage koje uspeju da spoje unutrašnju smirenost sa energijom Marsa mogu napraviti značajne pomake u ljubavi i prijateljstvima. Ribe, strast, inspiracija i lični rast. Za ribe ulazak Marsa u Škorpiju donosi oslobađajuću i motivišuću energiju. Sada je trenutak da prepoznate svoje snage i hrabro krenete ka snovima, posebno onima koji zahtevaju kreativnost i intuiciju. Mars vas podstiče da delujete, a Sunce u Vagi pomaže da to uradite sa stilom, diplomatičnošću i pažnjom prema ljudima oko sebe. Ravnodnevica u ovom danu donosi osjećaj introspektivnog mira i balansiranja unutrašnjeg sveta. Ribe sada mogu osloboditi stare strahove i nesigurnosti, bolje sagledati svoje talente i postaviti temelje za nove projekte i ljubavne veze. Osjećaj samopouzdanja i strasti ide ruku pod ruku sa intuicijom, čineći ovaj dan idealnim za kreativne poduhvate i emotivne pomake. Zaključak. Škorpija, Vaga i Ribe će 22. septembra najviše osetiti kosmičku energiju. Škorpije pokreće snaga i transformacija. Vage dobijaju balans i harmoniju u odnosima, dok ribe osjećaju inspiraciju i motivaciju za lični rast. Svaki znak ima priliku da spoji strast i mir, hrabrost i diplomatičnost
i da pokrene promene koje donose dugoročno zadovoljstvo i uspeh. Srećno, dragi moji!